Dalan, kinapudno ken biyag. Nainbag ng oras yu amin papagayam, hinta ibasa ti San Lucas, Kapitulo 17, versikulo 3 kan 4. Numamin pito nga agbasol kan ka iti maysa nga aldaw, katunggal makabasol agpakawan kan ka, rebeng mo apakawanan. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyak. Mano? Abay nga imbuong mumutan jay buti ti ara ka naginumam. Kasano? Lastog ka gaya. Itay ko pa nga ibagbaga, agayat ko pa iti arak. Ang di nakid din ikan. Sumiplat nga minan. Mangri ka pa kun. Awan bibiyang ko. Basta lakwan na kiti arak. Ikan nabartag kan. Sa anak pa yan nabartak. Lakwan na kuwan mo saan. Makapanervyos mo tayo ti atao. Agayabag san iti pulis. Wiley, anak ko. Anya man ang tinaramid mo, aya. Tapos pa'y tinangitulod kan ka dito'y balay. Nay, adaya madi nga inaramid ko. Kat no nagnervyos ni Layla nga agkan kantina. Iso nagayab iti pulis. Kabutan ko ay magdagita a pulis. Ay, di ka agar aramid iti kalukwan, anak ko. Agungat tumanan, dagiti kakabsat mo. Awan bibiyang ko kadakwada. Babisinak. Ang gagid isagana ti kanak. Ay, di ka nga rudrum-rumwarin. Taambangan do tiliwan da ka atalaga, dagiti pulis. Maban kagaya man mang isuro ang mang Merna. Wendeng, ang gumatangak man pa'y iti ballpen. Sige manang. Nadamag mo ka din dyan inaramid ni Manong Willie dito kantina kay di kalman? Anya manan tinaramid day taaburidak mi? Ay namanang. Permi ti danag ko. Dadani nagwala dito kantina. Anya? Nagayabak ka dagiti pulis mabuta nga ka mga no agwala dito eh. Tilar aramidan day akabsat ko. Bay amlay na. Tanumalpas ti klase. Mapan ko bagbagaan. Sapay ko matasaanan nga ulitan di kasjay. Imbag tawan tamanong ko. No adada, ay na. Diyak lamon no anya ti inaramid akin ko ana. Ay, pasensya amon ni ading ko. Ay na, pasensya amon. Talaga nga iso ti black sheep iti pamilya mi. Puro sakit ti ulo ti ipapaay na. Naglaingan day to alalaki. Nakaturog ngay malaldawan. Naka-electric fan pay. Ay na, bay amon, anak ko. Nasaysaya at taytan. Gamtay rumwarmanan ang mapanaginoon. Isukat akas na ti ugali na, nanang. Takanayon latan apaspasensyaan nyo. Ay, anusan nyo, Anya ngay ngaroon. Papanawan nyo kit din. Tapno masursuro na ti agbyag ngagmemesa. Nagtagaray kayo matan. Agulay magkayo matan, no damat maturo. Hoy, Willie! Bumangon ka man dita! Mamartag ka lang arudan! Sadot ka pa'y! Huston, Merna, anak ko. Bay-bay amon. Imay ka? Tapno umay nakungtan, ha? Nagdinamagan dito'y lugar tayo ti kalukwam. Pulis pa yan, ti mangyawid kan ka. Talagang awan babain mo. Pumanawak man langan. Rumbang lang! Saan ka nga subsublipay dito'y balay? Ay na, ay pimanawan di kapsat mo. Sa dino ngay manan ti papanan na. Baybay-an yun ang pumanaw, nanang. Saanin mo ubing, tapno madanagan kayo. Una yun. Huwag nagpaiso, nanang. Marwaman. Iso kay asakit ti ulong. Ay, madanagan aklata. Takabsat yo. Ay, kasanon no adan akas ang mapasamak kan ko na. Ay, kat makamumutin na, itibiyag na.
Imbag na kayo adwa, tananakam kayong anak ko. Nakalpas kayo pa iti panagadalyo. Iso day takot ita ti dangkas na nanang. Ibabain na kami kinidelya. No lumabas kami, puro ma'am. Ita, kasta ter aramidan day taawili. Mababainak pa yun ija ospital apag trabaho. Siya at chief nurse. At nakabsat na abala subas. Hay, ad-ada kanya ka. Kaditalaang jay iskwelaan apang isursurwak. Nagmalmalom aday jay awili ti pagsasaritaan dagiti pada a maestra. No apay kanong an addaanak iti kasta a klase ti kabsat. Sino da ito nakaturog dito ruwar ti balay? Oh, ninsamot wili akana ka. Wan, iso da ito eh. Willie, agring ka. Willie. Apay adito ruwar ka naturog. Mabainak ngagtuktukan ti. Apay aya akaslag kakapsot ka. Ala, tumakder ka to umunag ka. Mabalin ka di, ante. Ay katuan apay kit dinasaan. Manungal daw sa anak ng nangan, ante. Pimbanawak di balay mi. Ala, umunag ka tamangan ka. Apay ngamin manen aya, apimanaw ka ijay balayo. Kita umanday talaga. Kas kalabasura. Nakangir-ngir-ngir ka. Bayan yun, ante. Kastuya ko na talaga. Madi pa yun ti angot mo. Ay awagak ni nanang mo ta ibagak nga daka dito balay. Saan, ante? Pumanawak mo't lang intun madamdama. Kat sa dino nga iti papanam. Makamuditan. Anya laangan ti maibaga na iti tattaw. Baybay anda ka nga agwalang-walang latan. Isungarod a pumanawak. Takababain ka na kayo akabagyak. Puro kayo professional. Kastanto mo ngamin ti panulot mo. Kastamot gayam ti kanayon nga ibagbaga dagiti kakapsat ko. Mangibabayin ka no. Awan sir-serbi ka tao. Ala, aglugan kan ijay kotse tay tulod ka ni Jabalay. Pambarak abisitaan ni nanang mo. Sige kit din. Anya nga'y tibiyag mo no kasta kalatan nga walang-walang. Agasam dayta. Kasta una iti panang dungom iti dayta nga anak mo. Yawat mo amin, ultimo tuwalyata. Wen, kabagis. Ay, agyaman akon ka, Tain tulod mo dito balay ni Willie. Kaasimat ngamin at tila pagturturugan na. Inungtan ngamin, dagiti kakabsat na. Anya ngamin ay ati plano na itibiyag na dayta nga anak mo, kabagis. Manon titawan na. Nakadependar pa'y laengkad ka. Wen, tasaan mo't akayat at tulungan dagiti kakabsat na. Maestra ni Mirna, kan chief nurse mat iti hospital ni Delia. Saan dala ka din ang matulungan ti kabsat da? Kasano ko matulungan da? Kat saan mo't anakalpas iti elementarya ni Willie? Uray pa'y, no talaga akayat da tulungan. Ado tiwagas ang mabalin nga aramidan da. Idi pa'y akayat na amadaan iti trabaho. Ang ibagbaga dagiti kakabsat na asaan ang makastra. Gapot asaan ang nakaadal. Kat, agnanayon latta ka din akasta. Pinagadal ko mo't idi, kabagis. Amok dayta. Ang talaga asaan nan sa amayulo ti agadal. Kanayon nga ungtan kan uyawin dagiti kakabsat na. Agingga iti napukawan iti ganas nga agiskwela. Kat nagbulbulak-bulatan. Diyak amo no maasi akwan no marurutak iti dayjay nga anak mo, kabagis. Binaybayan nan tibiyag na. Ado pa yun ti madamdamag ko adakes nga aramidan na.
Willie, agawid akon. Bilinan ka. Di mo baybayan ni nanang mo. Taiso ti kadwang dito balayo. Sana ka na yun abarkada ti pakisursurutan. O ita ka sa pulam ida, awanda. Unante. Wen ka manen awan. Addan tumanen madamag ko amadi nga inaramid. Agbalbaliw ako, nante. Rumbang laeng. Ipagpagapumla ko man kininanang mo. Agbalbaliw kan kaanakan. Unante. Agbiro ka kun iti trabaho. Naskan laeng. Tapno sandak nga ibabain dagiti kakabsat ko. Agbalbaliw ka saan agapo ka dagiti kakabsat mo. Agbalbaliw ka para iti bagay. Sige, anak ko. Adasem ti sumrak iti trabaho. Adaw ti mabalin a pagtrabahwam basta kayat mo. Uray para kiwarlangan iti simento, nanang. Ay katuan Adaw ti agkasapulan iti kasta at trabaho. Panagkunam, nanang. Maalak nga ta? Apay kit din asaan. Kat kapigpig sa amay. Nanang. Ikanak man pa iti kwartayo. Pagpletik ngagpaili. Bayadak to, intun makasulduak. Ay na. Nairanamot nga awan pulos kwartak. Ita anak ko. Imbagam kumaa. Tanang ibaga akan ni Antim Alyuning idikalmaan. Kasanuak nga ta makapan i-J.E. linukasta. Ingkalaangan umutang iti kwartam kani manang mo amir na ija iskulaan. Ikanak nga ta? Ibagam no anyat pangusaram. Apay kit din asaan na ka nga ikan. Kabsat na ka man. Apay, Willie, umay ka pa'y mang disturbo kanyak dito eskwelahan? Manang Merna. Darasam, ibaga mo na niya timasapon mo tani, ada klase. Kasapulak ko mati kwarta. Nagpuskol mo ti ropa mon, nga umay dumawat kanyak iti igatang mo iti arak kan sigarilyo? Manang. Ay na, amo kundi style mo, si ka Willie. May saan nakmanan, namin adon nga inaramid mo dahi ta kanyak. Sorry, Manang. Ala, umanaw kan iti sangwana. Saan ka nga ikan iti uray 5? Wow, nakasukat ka mo't ita, manong. Itaman pa'y. Ada ka di pa panam? Dito'y kantinam. Umayak aginom. Umay ka laang aginom? Ikanak man kiti iti arak. Seryoso ka? Saan ka mang lukloko? 2 abote ti arak. Kan may sakaha sigarilyo. Ada pagbayad mo? Adda kwartak dito'y. Sigurado ka? Wen! Lukwan ka ayamat. Kayat ko ti agbartak ita. Nasakit tinakam ko. Oh, na! Una yan anak ko. Nabarbartak ka manan. Kunak man no napan ka nagtrabaho. Ninanang mo. Nakastrag ka ka di iti trabaho. Anya ti panagkunam. Nabarbartak ka man. Awan sir-serbi ka tao. Dakasaklaw na yan. Saan daklakuman ngayon yan, anak? Apay nga'y akastamot tanti ibagbagam. Isugayan ti ibagbaga kanyak ni Manang Merna. Pulos na saan ako napagtalkan. Sabagay. Adumat ngamin dagiti basol ko kankuhan. Iswarong bangla nga kagura na. Napanlatang dimawat kan ka iti kwarta ni Willie. Wala ron, nagpuskol ti rupa na. Ay kat, imbag no saan mo nga inikan, manang? Apay ko mga ikakmay. Ay, uray siyak Uray umay agparin tumang adumawat kanya. Talaga ajak ikan. Rumbang lang. Agtrabaho mo't Nagpigsamay. Ngarod
Day talatan dumaw dawat yang munang aramidon. Nay, si kamot gayam Layla balasang ko. Nana, ayan ka din ni Manong Willie. Ay, nakaturog. Nabarbartek ang nagawid. Ay, apay aya balasang ko. Ay na, intarayan na di babayadan na ija istor ko. Kunak nga minuad da kwarta na, ngamawan mo't gayam. Ay, inaramid naman. Diyak kumaumay singiran nabasit laang agatan. Ngam nasurok alimagastot ngamin. Ay, unay lakit din ay hanay tanga anak ko. Diyak kayat ama-amon da manong ko. Tas saan da nga amo tiyak pasensya dagi jay. Ay, pangaasin. Saan mo kuman nga ibagbaga kadakwada, balasang ko. Tapno saanan at dumakkel ti gulo. Bayam, agdis kitarak iti kwarta, taumay ko bayadan ad agos ti inutang na. Nanang, saan pa'y analpas ti duty diti ospital? Apay ayangay may ka. Ay, pautangan na ko maiti sangaribo, anak ko. Adang amin uutang amasapul abayadak. Utang? Anya day tanga utang, nanang? Jay. Nanang, saan kayo anaruam nga agulbod? Ay, panagkunak. Adda manen problema nga inaramid ni Willie. Ay, uwin anak ko. Imutang ngamin ijay kantina. Ay, kunakon kat. Inkarigatan nyo pa'y timay dito. Gapulang itiday dyan na anak nyo. Ay, rumbang kuma asikat itulungan na. Anak ko, mapan ko maagbirok iti trabaho na. Isuan na pan imutang kanimanang mo amir na iti kwarta. Ang saan mat nga inikan ni manang mo. Kasanumat ngamin, kat igatang nalaang mat iti arak. Anak ko, ikan nyo kumamot iti gundaway di ading yo nga agbalbaliw. Kaya't namot kat ti agbaliw. Wen, pudno nga ano ti basol na kada kayo. Ang pakawanan nyo kuman. Tulungan nyo kitday. Willie, kasarsarita ka. Kumita ka kanya, kaanakan. Saan kalatan ang nakadumog akasta? Ante. Anya ka diti kayat mo nga aramitan. Maadaan iti trabaho, ante. Kat, apaya di mo aramitan? Kakapsat kong pupay. Saan dangag talak kanyak? Kagurad ako. Gapo ka dagiti basol ko. Tulungan ka. Uray retired ako. Ado ti amam mo ka mabalin mo apagtrabahuan. Anya ti kayat mo, janitor wano karpintero. Uray anyante. Basta da pagtrabahwak. Basta ikarim kanyak ngagbalbaliw kan. Tapno saan amadadaal tinagan ko iti panangirekomendakan ka. Anya, itati umunang aldaw ni Willie iti trabaho na kas janitor, nanang? Wen, anak ko. Nasa paasimrag. Insa ganaak pay iti balon na. Kasano anak kastrat day taawan apulos adal na? Inserrak ni Antiyo Alyuneng. Ala, katsapay ko tasaya atin na ti agtrabaho. Tapno saan amadismaya ni Auntie. Pinagbagaak mo ti kabsat mo. Ay nananang, namin anon a binagbagaan nyo. Saan latamat adumdum na? Makauma pa'y kitin. Anak ko, ti Diyos, amo na nga ado ti pagkamalyan tayo. Ang pakawanan na tayo lata. Kasta tayo kumamot, kadagitipada tayo atao. Nangro nakitde, kadagiti kakabagyan tayo. Wano, kapamilya tayo, anakabasol. Kasanumot ngamin apakawanam.
ket namin anon ang nagaramid iti kalukwan. Uray pa'y, anak ko. Kabsat yulat taday jay. Iso akid dawag. Pakawanin nyo kumanti kabsat yu. Ket ikanyo iti gundaway nga agbaliw. Tapno panagnakan na. Akabailan na ti ang trabaho. Pangaasiyo, anak ko. Tulungan nyo kit DJ kabsat yu. Saan nyo kat nga iruruman? Imbaglaki din, anti. Talimabas ka. Kat nakita na ka magmag na. Apay nga bin anarabiat ka. Pinag-overtime naktibus me. Isupay ang mainayon ni Giornong kujabang ko, anti. Ne, inabaknak pa yan. Tandan urnong mo iti bangko. Un, anti. Ngamin. Kaya't kun nga ikalay sa tinobyak. Ha? Adan nobyam? Un, anti. Nagamam mo kami jay trabaho. Kaya ray jay. Nagsaya adan baro. Talaga nagbalbaliw ka na naming pinsan. Katubayak to iti kasaryo Kaano aya? Maysa kadagiti kasayaatan abaligi iti biyag, ti makatulong iti maysa a tao, tapno mabalbaliwan na ti dakes nga aramid na, ket agsubli iti Dios. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.